Советон Цӕдисы режиссер, Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, Ирыстоны ма Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг Брытъиаты Зариффӕйыл ацы аз хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 100 азы. Театралон режиссер уыди фыццаг ирон драматург Брытъиаты Елбыздыхъойы чызг. Йӕ царды фӕндаг рауади тынг зын, уӕлдайдӕр фӕстаг азты. Абон не студийы сты Зариф Зарифӕимӕ бирӕ азты дӕргъы фӕрсӕй-фӕрстӕм чи куыста ӕмӕ йӕ абон дӕр ма чи мысы, уыцы адӕм. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Мамсыраты Тасолтан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг Бекъойты Роза. Ӕмӕ ацы изӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм Зарифӕйы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Гас нӕм цӕут, дзӕбӕх ут. Тасолтан, уымӕй мӕ фӕнды райдайын, мӕ абон дӕ гуырӕн бон у, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй нӕ. Мӕ дын арфӕ кӕнӕм. Ӕз дын ӕй раст зӕгъдзынӕн, Зонгӕ дӕ куы нӕма кодтон, уӕддӕр дын-иу дӕ хъӕлӕс куы фехъуыстон, уӕд мӕ тынг дӕ фӕндыди фенын. Ӕмӕ ӕмӕ дӕ иу ахӕмы федтон ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Дзӕбӕх у, ӕнӕниз у. Алкӕддӕр афтӕ рӕсугъд у. Стыр бузныг, амонджын у. Уӕдӕ рахизӕм Зариффӕмӕ, радзурут ма, куыд уыди, куыд цардыстут, куыд цавӕр ӕй хъуыды кӕнут? Роза дӕр райдай. На, дображей на. Режиссер дут. Дображей на. На, на, на. Ӕз уыйбӕрц ер куыд аив, аив нӕ уыдзӕни, цӕй уӕдӕ уӕд хорз. Зарифӕй ӕз базыдтон фӕндзай ӕхсӕзӕм азы, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕвдӕм сентябры уыдаид афтӕ. Уӕд тыххӕй мӕ ластой мединститутмӕ. Стӕй уымӕй мӕ удхӕссӕг уыдтон. Тугтӕ йын дӕр мын ницы уыди. Аивад мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Скъолайы дӕр-иу цыдӕр ахӕм кружоктӕ нӕм скодтой. Хихъӕппӕрисадон ном куы зарыдтӕн, куы ӕндӕр исты ӕмдзӕвгӕтӕ кастӕн. Ӕмӕ Къостайы клубмӕ ссыдтӕн иу заманы, уым уыдис зонгӕ лӕппутӕ. Ӕмӕ иу заманы хъусын радиомӕ ӕмӕ дзы агуырдтой ахӕм объявлени. Ирон театры сӕйраг режиссерӕн хъӕуы ӕххуысгӕнӕг, зӕгъгӕ. Режиссерӕн нӕ, фӕлӕ нывгӕнӕгӕн. Мӕ скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд ныв кӕнын бирӕ уарзтон. Уый нӕ зыдтон ӕз. О, зӕрдиагӕй. Уый цӕг уыди. Ӕмӕ телефон загътой, ӕмӕ ӕз дӕр телефонӕй ныдздзырдтон, мӕ сылгоймаг систа. Иронау дзуры. Мин загътон, хъуыддаг куыд уыди, уый мӕн дӕр цӕмӕйдӕрты фӕрсы. Ме цӕмӕй зыдтон, цӕмӕн мӕ фӕрсы, уый, фӕлӕ ӕрӕджиау уый фӕстӕ куы райдыдтон кусын, уӕд ыл ахъуыды кодтон мӕ барӕй мӕ къӕхтӕ фылдӕр цӕмӕй дзурон, уый тыххӕй. Иронау. Иронау. Ныр чи уыдис, Зариффӕ, зӕгъгӕ, сдзырдта мӕ, Зариффӕ чи у, мӕ ӕз театры никӕй зыдтон. Иу адӕймаджы дӕр лӕгӕй-лӕгмӕ нӕ зыдтон. Нӕ, никӕй дзы зыдтон. Ныр хъӕу цардтӕн ӕмӕ кӕм сӕ федтаин уынджы. Мӕ сӕм Ольгинскӕйы хӕстӕгдӕр куы ницы уыди, мӕ Ольгинскӕмӕ арӕх куы цыдысты. Уый о, фӕлӕ сӕ никуы сӕмбӕлдтӕн. Ӕрмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ сыл сӕмбӕлон, зӕгъгӕ, ахӕмӕй никуы уыди театрӕн. Ме цӕмӕн дзурын? Мӕ мын загъта, ӕрцу ма райсом. Мын загъта, бахӕм зӕгъдзынӕ, Зариффӕ, зӕгъгӕ. Ныццыдтӕн, бацагуырдтон, ссыдтӕн хуымӕтӕг сылгоймаг, ныр цы кусӕг, уый. Цӕмӕй зыдта? Цӕмӕй йӕ зон, чи у Зариффӕ мӕ Зариффӕ. Уым аныхӕстӕ кодтам. Загъта мын, цы бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, уый. Афарста мӕхӕдӕгӕй раздӕр. Артисты что фӕнды, дӕ нӕ фӕнды? Цӕгӕн мӕ хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ. Мӕ зӕгъын, ууыл нӕ ахъуыды кодтон. Уымӕ дам ма ӕрцу, ахӕм бацагурдзынӕ. Уым нӕ хабӕрттӕ куы радзырдта, куыд цы, уый, уӕд мӕнӕ уыдон бацӕттӕ кӕн. Ӕмӕ ӕрбацӕудзынӕ къуырийы фӕстӕ. Къуырийы фӕстӕ ӕрбацыдтӕн, ӕмӕ хъуыды кӕндзынӕ студийы, нӕ-иу дӕ разы репзал кӕй хуыдтой, бынӕй дзыхъхъы, Сиом уырыссаг театры. Мӕ хорз уыдис, кӕй дзы никӕй, никӕй, никӕй дзы кӕй зыдтон, кӕй дзы никӕй зыдтон, уый тыххӕй. Ӕддӕмӕ ныссуйтӕ уыдаин, нӕ, нӕ бафӕрӕзтаин ӕз дзы къамисы раз ӕмдзӕвгӕ бакӕсын. Роза зӕрдиагӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ афтӕ сценӕйы бынмӕ кӕсын мӕ дзы диван, мӕ гыццыл стъол. Мӕ куыд кастӕн, афтӕ ацырдыгӕй мын йӕ рахиз цонгыл йӕхи руагъта, нӕлгоймаг бады, ӕнӕсӕрыхъуынтӕм ӕмӕ мӕ афтӕ ӕнцад кӕсы ӕмӕ йӕ мидбылты худы. Йӕ фарсмӕ дӕр ахӕм мӕстыхуыз сылгоймаг бады. Уый фарсмӕ ӕндӕр тыппыртӕ сылгоймагмӕ мӕм афтӕ кӕсы. Уый фарсмӕ баронессӕйы хуызӕн ӕндӕр сылгоймаг, уый мӕнмӕ кӕсгӕ дӕр нӕ кӕны, куы иуырдӕм ма кӕсы, куы иннӕрдӕм ма кӕсы. Содзариффӕ. Радзырдтон, мӕ бон цас уыдис, уый, стӕй мын уӕд цыдӕр уый дам ма акӕн, зӕгъгӕ, цыдӕртӕ тъупп-тъупп такт. Мӕ фӕрсы, ирон артисттӕй демӕ чи куыста? Зонгӕ куы никӕй кӕнын, уӕд хъуамӕ чи куса мемӕ? Уӕдӕ дӕм афтӕ рӕсугъд куыд дзурыс? Мӕ ахуыргӕнӕг мӕ зоны, афтӕ цӕттӕ кодта. Йӕ заман Алыккатӕй Дзамболат, уый нӕ зӕгъын, нӕ дрессировщик уыди скъолайы. Ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг мӕн-иу задание куы радта. Уыдон уый фӕстӕ театрмӕ куы цыдысты, театры сӕхӕдӕг куыстой. Мӕнӕ къордтӕ нӕ уыди, театралон къордтӕ. Мӕ о, уыдон цы куыст кодтой. Ӕмӕ афтӕмӕй базонгӕ стӕм рацыдтӕн. Мӕ куы ркастӕн уый фӕстӕ, чи дзы бадти къамисы, уый, уӕд дзы бадти мидбылты чи худти, уыди Балу. Ды чи бадтис хъуынтъызӕй Варвара Ӕрджынты. Иннӕ тымбыл... Фӕстӕдӕр сӕ базыдтай, О, иннӕ Икъаты Серафим, Хъариаты Тамары, мӕ Брытъиаты Зариффӕ. Рахъуыды кодтон, уыдоны раз иу дзы куы зыдтаин, уӕддӕр ницы бакастаин, ницы радзырдтаин. Уый дӕ фервӕзын кодта, кӕй сӕ никӕй зыдтай, уый дӕ фервӕзын кодта, уымӕн мӕ уӕлдай дын нӕ уыди, куыд кӕсыс, афтӕ кӕсыс. Афтӕмӕй базонгӕ дӕн йемӕ пӕтвыццаг. Роза, ды та цы зӕгъдзынӕ? О, ӕз мӕ сыппайӕ маринаг уыдтӕн гыццылӕй. Цӕмӕн, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Скъоламӕ цӕуын куы райдыдтон, мӕ-иу Гуыдиаты Руслан куы ссыди рагафонмӕ, мӕ куы сауыгъта хъусынгӕнинаг театр ам уыдзӕнис, зӕгъгӕ, уӕд-иу къуыри раздӕр скъоламӕ нал цыдтӕн, мӕхи цӕттӕ кодтон. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн, кӕд ӕрбацӕудзысты. Уый клубы сӕрмӕ цардыстӕм ӕмӕ клубӕй ӕддӕмӕ нӕ цыдыстӕм. Иу зӕронд пианино дзы уыди, мӕ-иу райсомӕй уборщицӕйӕн дон бирӕ фӕхастам, цӕмӕй пъолтӕ ныппырх кӕна, ныммарзтам-иу ын йӕ бӕсты все. Ӕмӕ афтӕмӕй уый фӕстӕ-иу нын бар радта, иунгылдзӕй мӕнӕй афтӕ уӕддӕр ӕртъупп-тъупп кӕн пианинойыл, ӕндӕр кӕмӕ цы уыди уыцы рӕстӕг, хӕсты хӕсты хӕдфӕстӕ. Мӕ афтӕмӕй клубмӕ фӕцахуыр стӕм. Стӕй дзы уыдис ахӕм библиотекӕ шахтертӕн, кӕцы ӕмбисондӕн баззадис. Кусгӕ та дзы кодта гыццыл мӕнӕ ахӕм гуыбырсӕр сылгоймаг, ленинградаг, кӕцӕй схӕццӕ ис уырдӕм, фӕлӕ-иу библиотекӕйы уыдис дзухдӕр даргъ скъабайы. Ӕмӕ-иу ӕм урс манжеттӕ, урс воротник, мӕ-иу афтӕмӕй чингуытӕм ӕвнӕлдта ӕмӕ сӕ афтӕмӕй мӕнӕм диссаг касти, махмӕ ахӕм нӕдӕр нӕ сыхӕгтӕй ничи уыди, мызуры сылгоймӕгты се ппӕты дӕр зыдтам ӕмӕ сӕ иу дӕр, иуӕй дӕр дзы афтӕ зӕгъын нӕ бон, ӕмӕ иу дӕр ахӕм уыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ уыцы хъуыддӕгты фӕцахуыр стӕм клубмӕ. Ӕмӕ-иу куыддӕр афишӕ фӕзынди, Гуыдиаты Руслан-иу сӕ ӕрбаласта ӕмӕ-иу сӕ аныхӕста хӕрӕндоны цур, ноджыдӕр клубы цур, ноджыдӕр скъолайы цур. Ӕмӕ-иу афтӕмӕй зыдтам, ссӕуынц. Мӕ иу дыууӕ боны раздӕр скъоламӕ нал цыдтӕн, мӕ мад мӕ нӕ зыдта афтӕмӕй. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн, машинӕ кӕд ӕрбацӕудзӕн. Ӕмӕ-иу зымӕджы куы цыдысты, уӕд Цылыккаты Мӕирбег рухсаг уӕд уый дӕр, уӕд-иу бортовой машинӕйӕ ӕрхызтис, ӕмӕ-иу сылгоймӕгты мӕнӕ гыццыл сывӕллӕтты куыд исай, афтӕ-иу сӕ дӕлӕмӕ иста. Уымӕй-иу уыдысты бортовой машинӕ толӕй ӕмбӕрзт, мӕ-иу уыцы бандӕттыл бадгӕйӕ, Мызурмӕ горӕтӕй Мызурмӕ уыцы фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ, ныр асфальтыл дӕр зын цӕуӕн у адӕмӕн, фӕлӕ уыд уыцы хур фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ. Мӕ уый афтӕмӕй бахӕццӕ сты мӕгуыр сӕ бон. Роза, хъыгагӕн ын бирӕ рӕстӕг нӕй. Радзур ма, фыццаг хатт куы федтай Зарифӕй, куыд уыди, куыд цы ахъуыды кодтай, цавӕр адӕймаг уыди? Ды йемӕ куыстай ма мын радзур ма нын. Фӕтарстаис дзы. Фӕтарстаис дзы. Хъӕрӕй дзырдта. Стӕй барӕй ахӕм нӕлгоймаджы хъӕлӕсӕй архайдта дзурын. Фӕлӕ йӕхицӕй фӕлмӕнзӕрдӕдӕр адӕймаг нӕ уыди. Фӕлӕ нӕлгоймӕгты хсӕн уыдонӕн разамынд дӕтгӕйӕ, уыдонӕй ӕгъдау домгӕйӕ, махмӕ куыд у сылгоймаг хъуамӕ нӕлгоймаджы разы ма уыдаид хистӕр. Уый та театр бирӕ фӕкуыста разамонӕгӕй, сӕйраг режиссерӕй, кӕд йӕ фарсмӕ куыстой Магкаты Арсен, куыста ноджыдӕр Мӕирбег йӕхӕдӕг Цӕлыккаты. Уыдон ӕйтмар дзы актертӕ дӕр ӕмӕ режиссертӕ дӕр уыдысты ахӕм адӕмимӕ ӕмӕ ахӕм ахуыргӕнджытимӕ фӕкуыстой фондз азы дӕргъы. Ӕмӕ куы ссыдысты, уӕд адӕмы дисы бафтыдтой. Ӕмӕ уыдонмӕ, уыдонмӕ бӕлгӕйӕ, уыдон-иу куы рцыдысты Ӕрмызуртӕм йеддӕм Садонмӕ тынг цыдысты, уымӕн ӕмӕ шахтерты алырдыгӕй дӕр рӕвдыдтой, цӕмӕй сӕ бон уыди, ансамбль дӕр цыди, уырдӕм театр дӕр цыди, уырыссаг театр дӕр цыди. Ӕмӕ сӕ бон цӕмӕй уыдис, уымӕй рухсдзинад хастой шахтерты хсӕнмӕ. Садон уыдис Уӕрӕсейы нымад куыстуат, тынг нымад. Ӕмӕ шахтертӕм уыдис тынг хорз цӕстдард. Стӕй фабричы кусджытӕ чи уыдысты, обогатительный фабрикӕ кӕй хуыдтой, мӕнӕ ӕрзӕт кӕдӕм ластой мӕ кӕм куыстой, уый фӕстӕ. Уыцы ран дӕр тынг бирӕ адӕм куыста ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ театр уӕлдай цӕст дардта уыдонмӕ. Ӕмӕ сын аивадӕй сӕ бон цы уыди, уый кодтой. Усгуртӕ ластой уырдӕм ӕмӕ-иу залы мӕнӕ къӕвдайы ртах кӕм ӕрхауа, уый дӕр-иу нал уыди, афтӕ-иу кӕрӕдзийы хъӕбысты дӕр сбадтысты. Уый дзурӕг уыдис, ӕмӕ театр куы райгуырдис, уӕд адӕмы зӕрдӕтӕм ахӕм фӕндаг ссардта, ӕмӕ атонын нал бакуымдтой театрӕй. Ахӕм гуылф-иу кодтой, ӕмӕ-иу къуыри нӕ фаг кодта. Цас-иу уыдысты Садоны, Буроны, Мызуры, стӕй уырдыгӕй фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ Лагиры. Ӕмӕ-иу сӕ ноджыдӕр фӕндыдис уыдонмӕ цӕуын. Куыд режиссер, афтӕ Зарифа театры мидӕг гъер актертӕм цавӕр цӕстӕнгас Афтӕ зӕгъыс, карз сылгоймаг уыди. Фӕлӕ гъер уӕддӕр афтӕ вӕййы ӕмӕ актертӕ кӕд карз уыди, уӕддӕр ӕй фылдӕр уарзтой, профессионалӕй нымадтой. Куыд уыди? Хъуыддаг уый мидӕг уыдис, ӕмӕ Зарифа уыдоны хӕдфӕстӕ фӕци скъола ГИТИС. Ӕмӕ ахуыр та кодта Литвиненко дӕр, уый фӕстӕ театр иртасӕг чи уыди, мӕ бирӕ чингуытӕ чи ныффыста, ӕмӕ Ирыстонӕн стыр лӕггад чи бакодта, уыцы адӕймаг Зарифӕимӕ иумӕ ахуыр кодтой. Уый режиссерты курсы, ай та театр иртасджыты курсы. Ӕмӕ лымӕн уыдысты, ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбӕрстой. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг уыдис, ӕмӕ Зарифӕ куы нӕ ссыдаид, стӕй Геор куы нӕ ссыдаид, режиссер аивадыл сахуыр кодтой, мӕ уыдон куы нӕ ссыдаиккой дыууӕйӕ дӕр, кӕд Цӕлыккаты Мӕирбег йӕхӕдӕг куы ссыдис, уӕд спектакльтӕ дӕр ӕвӕрдта, йӕхӕдӕг хъазгӕ дӕр кодта. Фӕлӕ уыдон бахастой театрмӕ стыр ӕвӕрӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвзарын хъуыдис хӕрзхъӕд драматурги. Стӕй уӕд алы актерыл дӕр хъуыды кодтой, абон-иу рацыди размӕ, райсом иннӕ хъуамӕ рацӕуа размӕ. Уӕдӕ Соламан, Таутиаты Соламан йӕхӕдӕг уыдис уый аккаг, цӕмӕй сӕрмагондӕй уый тыххӕй пьесӕтӕ истаиккой. Мӕ уый хъуыдыйаг фарста уыди. Уый тыххӕй ма ахӕм артистытӕ Уӕрӕсейы дӕр бирӕ нӕ уыди Соламаны хуызӕн артистытӕ. Ӕмӕ режиссертыл дӕр хӕсвӕрд уыди, куыд хуыздӕрӕй йӕ равдисой, куыд хуыздӕр ӕрмӕг ын ссарой. Ӕмӕ йӕ ӕмкуыстгӕнгӕйӕ ирон театр фондз азы дӕргъы цы къуымы нал базыдтой Ирыстоны ӕмӕ кӕм нӕ уыдысты дыгай, ӕртыгай, цыппӕргай хӕттытӕ, ахӕм къуым нал баззади. Мӕнӕ Зджыды Мӕнӕ, мӕнӕ ацы гӕппӕлӕй стылдӕр сценӕ нӕ уыди, фӕлӕ-иу уым дӕр хъазыдысты, залы-иу сулӕфӕн нал уыди, афтӕмӕй. Ахӕм цӕстдард уыди Садоны Кавцинчы куыстуатмӕ. Роза, бахатыр кӕн, реклама, рекламамӕ хъӕуы ацӕуын, ӕмӕ уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Хорз? Хорошо, идет. Реклама. Мысль быть режиссером мне пришла не рано. Мне рано пришла мысль быть в театре, быть в искусстве. Мы в селе, когда ездили, нас мать всегда посылала в село на каникулы. Ну, в таком возрасте, когда нам было еще помалу лет. И мы там растягивали простыни и показывали различные, изображали различные эпизоды. И даже вот пьесы, в пьесе брали мы пьесу, из нее брали куски пьесы отца Бритаева Елбаздыку. А что касается режиссуры, меня очень уговаривали первая группа актеров, которая закончила ГИТИС и приехала уже сюда труппой, труппой театральной. Они меня уговаривали поступать на актерский факультет. Но когда я посмотрела, как они играют, какие они мастера, какие у них великолепные знания в этой области, в этой профессии, я сказала, что актер, актриса из меня, наверное, не выйдет, а вот режиссер, может, выйдет. Мне казалось, что режиссер легче. Так же, как сейчас очень многим кажется, что самое легкое – это быть режиссером. Оказывается, было все наоборот. Ай уыди Бритъиаты Зарифӕйы интервью скъуыддзаг. Куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй Зариф азымджынӕй кодтой, паддзахады хца кӕй адавта ӕмӕ уый тыххӕй ӕрцахстой. Уыцы рӕстӕг уыди зын рӕстӕг. Зарифӕ бирӕ пъисмотӕ фыста ӕмӕ уыцы пъисмотӕ кӕсгӕйӕ расыгъгӕйӕ абон мӕхӕдӕг дӕр тынг зын мын уыдысты. Фӕлӕ радзурут ма, гъер куы рацыди, уӕд театрмӕ ӕрбацыди, нӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй фыццаг хатт ыл куы амбӕлдтӕ, Розӕ, куыд уыди, цавӕр, куыд дардта йӕхи? Театры йӕ мах баййӕфтам, дысфӕлдӕхтӕй куыд куыстай, афтӕмӕй, дысфӕлдӕхтӕй. Зарифӕ нӕдӕр изӕр зыдта, нӕдӕр райсом зыдта. Суткӕ йӕ бон уыди кусын 18-20 сахаты. Ӕмӕ афтӕмӕй иуӕй кӕстӕртимӕ куыста, иннӕмӕй бирӕ актертимӕ сӕрмагондӕй чи цы роль хъазыдис, уымӕ гӕсгӕ хицӕнӕй дӕр-иу баззадысты изӕрӕй ӕнафонмӕ цырагъ судзгӕйӕ театры. Зариффӕ йӕ куысты мӕнӕ ӕрбацыдис мӕнмӕ цыдӕр йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы мӕ афтӕмӕй исты ахӕм хъуыддаг никуы уыди. Уый-иу кӕддӕриддӕр ӕрбацыдис ронылвӕстӕй ӕмӕ-иу ӕрбадтис мӕ алы актерӕй дӕр йӕхӕдӕг куыд зыдта пьесӕ ӕмӕ куыд зыдта ӕрмӕг ӕмӕ куыд зыдта сурӕт кӕцырдӕм хъуамӕ рӕза, уый домдта актерӕй дӕр бакӕс лӕмбынӕг, бамбар ахастдзинӕдтӕ, кӕимӕ цавӕр ахастдзинад ис, ӕмӕ афтӕмӕй хъуамӕ дӕ биографи ныффыссай. Уый дын куы нӕ уа дӕ райгуырдӕй дӕ фӕстаг улӕфты онг спектаклы, уӕд ды нӕ зоныс, чи дӕ, уый. Домгӕ кодта уыцы хъуыддӕгтӕ, йӕхӕдӕг дӕр афтӕ куыста. Ӕмӕ раст зӕгъын хъӕуы, Зарифӕйы ӕмбӕрстой, кӕд тызмӕг уыди хаттӕй-хатт, уӕддӕр ын алцыдӕр барстой, уымӕн мӕ йӕхицӕн ницы агуырдта, мӕ йӕ ӕмбӕрстой. Ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн куыд уыдис, уӕлдайдӕр хистӕртӕ, уыдон раззагдӕртӕ уыдысты ӕмӕ уыдон сӕ фӕстӕ чи рбацыдис, уыдонӕн фӕндаг цырагъ дардтой, уыдонӕн ӕрмӕстдӕр мын ацы цырагъимӕ цӕугӕ у размӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ уыдис хъуыддаг. Мах дӕр мӕнӕ Тасолтанимӕ иу рӕстӕг бахаудыстӕм. Чидӕр театры рынчын уыди, чидӕр та ӕнӕуый уарзта театры уыцы адӕмы цур уӕвын. Фӕлӕ куы рацыдис газетты дӕр, стӕй дӕр радиойы куы радзырдтой ӕххуысгӕнӕн къорд агурынц, зӕгъгӕ, ӕрбацыдыстӕм, йе уӕд Галазты Земфирӕйы уым баййӕфтам афтӕмӕй. Уымӕн мӕ Сланты Къоста джызӕйлаг уыди мӕ уырдӕм ӕрбакодтой Земфирӕйы. Ӕмӕ Земфирӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ уайтагъддӕр райстой ӕрыгон сывӕллон чызджытӕ дзы хъуыдысты. Земфирӕ та бирӕ рӕстӕг, тынг бирӕ рӕстӕг ахаста ӕрыгӕтты хъазгӕйӕ. Уый фӕстӕ Бибоймӕ цы спектакль ахъазыдысты, Гаглойты Валодяйы пьесӕ, Гаглойты Валодяйы пьесӕ, уым ӕцӕгӕй йӕ кар дӕр аивта, йӕ уӕд фыццаг хаттӕй федтон Земфирӕйы уже кары ролы. Ӕрыгон чызгӕй ёмӕ куыд ӕрцыдис, афтӕмӕй. Ӕмӕ цӕмӕн дзурын уыцы хъуыддӕгтӕ? Зариффӕйыл цӕуы ныхас, ӕмӕ Зариффӕйыл дзургӕйӕ домаг уыди. Нӕ барста актер дысӕй ӕрбацыди мӕнӕ, ӕмӕ цӕттӕ нӕу репетицимӕ. Бӕрӕг-иу уыди раздӕр, мӕнӕ ахӕм сценӕ кӕндзысты, зӕгъгӕ. Мӕ актертӕ уый домӕнтӕм гӕсгӕ раздӕр ӕрбацыдысты, уӕлдайдӕр Викториты ӕддӕг аласты, нӕ? Мӕ-иу рагацау ӕрбацыдысты, мӕ-иу сӕ Зариффӕ кӕм куыстой, уыцы ран кусгӕйӕ ӕрбаййӕфта кӕрӕдзимӕ, текстыл куыстой, цы зӕгъынмӕ хъавыдысты, цы ахастдзинӕдты уыдысты, ахӕм хабӕрттӕ йедтӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ театры куыста ноджыдӕр Елена Гавриловна Маркова. О, уыди мах заманы. Мӕнӕ фӕстаг студи, мах рӕстӕджы Хъалыгаты Федяйы студи куы ссыди, йе уӕд йӕ тӕккӕ кусгӕйӕ сыййӕфтой Марковайы, ӕвӕрдта Назым Хикметы пьесӕ. Хуынди, хуынди туркаг пьесӕ ӕмӕ хуынди Цӕрукъаты Алыксандрмӕ дзы Уыртаты Вера хъазыдысты сӕйраг рольтӕ. Назима Хикмета пьесӕ куыд хуындис, йӕ сӕрмӕ ферох, бахатыр кӕнут. Ӕмӕ афтӕмӕй репетицигӕнгӕйӕ мах фӕсивӕд ресторан дзы цыдӕр сценӕ арӕзт уыди, мӕ чи стъолыл бадти, чи кӕмдӕр, кӕмдӕр ортӕ денджызы был цырӕгътӕ судзынц, туркаг горӕты ӕмӕ ӕрбакалдысты, дуар фегом и, мӕ йӕхӕдӕг дӕр хорзау нал фӕци Маркова, что такое репетицийы рӕстӕг чи рбацыди, кӕмӕн уыди уыцы бар, уыдон та поездӕй ӕрхызтысты ӕмӕ сӕ ӕрбакодтой театрмӕ комкоммӕ, афтӕмӕй дыккаг студи Ирыстонӕн стыр лӕггад чи бакодта, мӕ ирон адӕмӕн ӕцӕгӕй театр ноджыдӕр чи бауарзын кодта, уыцы фӕлтӕр ссыдысты. Уый та уыдысты Хъалыгаты Федя, Хӕбӕлаты Олег, Ӕгъзарты Ӕхсар, потом Анзор, не Ӕхсар, Анзор, Бекуызарты Уарзетӕ, Торчынты Эмма, Мӕхъиты Ира. Бирӕйӕ, бирӕйӕ. Ӕмӕ уыдон ахӕм комулӕфт ӕрбахастой театрмӕ. Ӕмӕ фондз спектакли, ахӕм спектакльтӕ сластой, ӕмӕ сӕм адӕймаг кӕсынӕй не фсӕстис. Роза, гъер мӕ фылдӕр фӕнды базонын, куыд раздӕр дӕ куыд бафарстон, афтӕмӕй куы рацыди, ахст куы нал уыди нӕ Зарифӕ, уӕд ногӕй театрмӕ раздӕхти. Куыд баивта, искуыд баивта, уымӕн ӕмӕ ахст куы уыди, уӕд ахӕм писмотӕ фыста, ома, дам, мӕ куыстӕй мӕ зӕрдӕ нал райы, нал мӕ фӕнды кусын, афтӕ-иу фыста. Гъер ногӕй театрмӕ Уымӕн куы ӕмӕ йӕ зӕрдӕ рбацыди, фӕхудти, кӕимӕ фӕкуыста, уыдоныл. Уыдонӕй бирӕтӕ нӕ разындысты. Афтӕ дӕр ма-иу дзырдта ӕмӕ, дам, ацы цыдӕриддӕр хъуыддӕгтӕ, дам, ыл ӕрцыди, уыдон, дам, ӕнӕцӕстуарзон адӕмы тыххӕй ӕрцыдысты, знӕгтӕ, дам, ын бирӕ уыди. Гъер сымахмӕ гӕсгӕ, Зарифӕ кӕд ахӕм дзӕбӕх адӕймаг уыди, уӕд цавӕр знӕгтӕ йын уыдаид? Зӕгъӕм, зӕгъӕм, уыцы Зӕгъ, ӕз дӕр иу дӕнцӕг радзурдзынӕн, мӕхӕдӕг кӕй Хъуыддаг федтон. уый мидӕг ис, ӕмӕ Зарифӕ уӕд уыди разамонӕг театралон аивады бастдзинӕдтӕн се ппӕтӕн дӕр Ирыстоны. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы куыстытӕ, кӕм уазджытӕ ссӕуынц, уыцы куыстытӕ дӕснытӕ ссӕуынц ӕмӕ уроктӕ фӕдӕттынц, лекцитӕ фӕкӕсынц. Ӕхца лӕвӕрд цыдис центрӕй, Всесоюзное театральное общество ӕхсӕнад уыдис ахӕм, ӕмӕ центрон ӕхсӕнадӕй алы горӕты дӕр театр уыдис, иу нӕ фӕлӕ цалдӕр театры, ӕмӕ ӕхца ӕмбырд кодтой, алы театр дӕр йӕхи хай ӕрвыста уыцы центрмӕ. Ӕмӕ-иу куы бахъуыди, уӕд-иу ӕхца сӕрвыстой. Фестивальты йеддӕ аразгӕйӕ цавӕр ӕхца уыдис? Актертӕ дӕр чи кусгӕ кодта, чи рынчын кодта, мӕ уыдонмӕ фӕкӕсын хъуыд. Театр тынг бирӕ хца нӕ уыди. Цас истай куы рбацыдтӕ театрмӕ? Вот так вот. Уыдон уыдысты не хца махӕн, ӕрыгӕттӕн. Фӕлӕ адон куы рбакалдысты, ахӕм комулӕфт ӕрбацыди театрмӕ, ахӕм зонындзинӕдтӕ мӕ дӕсныйад ӕрбахастой, ӕмӕ уыдон бауромӕн нал уыди. Уыцы актерты фенын хъуыди. Мах, мах амондджын адӕм разындыстӕм, уыцы фӕлтӕр мах рӕстӕджы кӕй ӕрцыди, уымӕй. Бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстам, мӕ нын уый фӕстӕ ахуыр кӕнын дӕр ӕнцондӕр уыдис. Фӕлӕ ды цы хцайы кой кӕныс, уыдон та уыдысты сӕрмагондӕй. Актер фесгуыхти, баххуыс ын кӕн. Преми, нӕ? Уӕдӕ, уыдӕттӕ йедтӕ. Уӕдӕ рынчын дӕр зоны, арвитын ӕй хъӕуы, путевкӕ йын балхӕнын хъӕуы, ӕмӕ алы ӕхсӕнадӕн дӕр, алы горӕты уыдис театрӕн йӕхи фонд. Театральное общество, афтӕ йӕ хуыдтой. Мӕ иу ахӕм хабар уыдис, зындгонд актер, йӕ хӕдзары уӕззау рынчын адӕймаг. Актеры мызд та уыди дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Капечтыл куыстой. Мӕ рынчынмӕ кӕсын хъуыдис. Мӕ-иу афтӕ уыди, кӕйдӕрты-иу арвыстой, цӕмӕй ГМТ-йы саразой фембӕлд студенттимӕ, скъоламӕ ацӕуой мӕ фембӕлд саразой. Тӕбӕхсӕуты Балойты йеддӕ ахӕм ӕмбырдтӕм цыдысты. Ӕмӕ-иу хаст афтӕ уыди, ӕмӕ-иу скъоладзаутимӕ дӕр сымбӕлдысты, ӕмӕ-иу студенттимӕ дӕр сымбӕлдысты ГМИ-ты. Ӕмӕ Сӕхӕдӕг ӕхца нӕ истой, фӕлӕ-иу сын рафыстой, мӕ уыцы хца цыдис, феххуыс кӕнын кӕмӕн хъуыдис, ахӕм адӕмӕн. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы бирӕ уыдис. Уӕдӕ бӕрӕгбон ӕрцыдис мӕ театрмӕ сымбӕлой кӕрӕдзимӕ сӕхӕдгӕ дӕр-иу сӕхи сымбӕлдис, уый баппӕрстой, фӕлӕ-иу бӕрӕгбонӕй бӕрӕгбонмӕ кӕнӕ Ног аз, кӕнӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбонӕн уыдӕттӕн йедтӕн цыдӕртӕ хъуыдис. Зариффӕ йӕхӕдӕг сом никуы бахардз кодта йӕхи номыл ВТО-йы хцайӕ. Нӕ уыдис уый никуы. Ӕз ӕй фӕлӕудзынӕн, уӕддӕр, уӕддӕр мӕ цӕсты мын ызды куы ауадзат, уӕддӕр Зариффӕ сом йӕхиуыл никуы бахардз кодта. Уый хъуыды кодта йӕ адӕмыл, ӕмӕ-иу баххуыс кодта. Театртӕ та бирӕ уыдысты уӕддӕр ӕмӕ ныр дӕр. Стӕй цалгай адӕймӕгтӕ куыстой театры. Ӕмӕ кӕмӕн путевкӕ ӕлхӕдтой, кӕй лӕвар ӕрвыстой бынтондӕр, афтӕ теттӕ уыдысты хабӕрттӕ. Фӕлӕ бирӕйы чи уарзта, къӕдзыгты сӕ райсӕм, уыдонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу хорз нӕ иуыл хорз нӕ кастис, Зариффӕ фӕстаг рӕстӕг куыд куыста, уый. Уадзгӕ та йӕ нӕ кодтой. Роза, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ чи нӕ йӕ уарзта, уыдон дӕр о, фӕлӕ сымахӕй уарзтат ӕмӕ абон уый фӕдыл ӕрбацыдыстут не студимӕ. Ӕз уын зӕгъын бузныг. Бирӕ цӕуылдӕрты ма мӕ фӕндыди радзурын, фӕлӕ, хъыгагӕн, рӕстӕг нын нал и. Фӕлӕ, мӕ гӕсгӕ, мах ма ӕмбӕлдзыстӕм ӕмӕ нӕ темӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы. Зариффӕ цы вӕрӕн бахаста ирон театрмӕ, Мӕ цы спектакльтӕ сывӕрдта, мӕ Мӕскуыйы лӕугӕйӕ-иу ӕнӕхъӕн залтӕм дзӕгъд кӕмӕн кодтой, йӕ фӕстаг боны онг, йӕ фӕстаг куы ссыдис уырдыгӕй, уӕддӕр спектакль ӕвӕрдта. Цырыхаты Розӕ сӕйраг роль хъазыди. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, Зариффӕйы хӕдзармӕ джигул кӕнынмӕ куы бацыдысты, Уӕд дзы чингуытӕ йеддӕмӕ ницы ссардтой. Роза, рекламӕ ма цӕуӕм ӕмӕ нӕхи астӕу аныхас кӕндзыстӕм, нӕ? Аныхас кӕнӕм. Реклама.